Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 3 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, myavpyawq ciqmawr naeq-eu lafsawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq 3 bof yawhuiq 11 yawzaq 14-anr nae 27-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawrcoeni aernaeq-eu, Laqzaqlur shir-euq mae. Ngar Laqzaqlur naeq-aer maqjawr zaq-euq mirnae, nawmaf gharduq laqkhaq caer mir-a. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heu hmq baqdanae nawmaf ngaq-anr janlar taef-a. Aqduimaf aqyawf jawrgar irkar-eu nyiq ghaq daefle-eu laer kur-eu Tormav ghaq, aqyawf-euq cawq zaqlanr deuq-anr aqduimaf ghae saqlaq naeq-aer tiqkawv lof-aer ir-awr, aqyawf naeq-aer tiqgar shir ma. Yeqsur oekeuv ngae, Laqzaqlur-anr bafpanq dzeur-euq 4 nan byanlar-euq gar yamawr-euq mae. Beqtaqnir meuq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae 2 lar kaq-eu mae. Mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani, Maqlir hawr-eu Maqta aqmanr aqda bishir-euq mirnae ghaq bifnaeq-eu laer uiqle taq-euq mae. Yeqsur oe-eu garkawv yagaq ngae, Maqta irdov-awr ha ir-euq mae. Aerkhawf, Maqli ghaq irkhanr-anr jawryaq-euq mae. Maqta Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, nawr heugar jawrzaq-euq lawnmr-aq, ngaq-euq aqmanr aqda maqshir-ar. Aerkhawf, nymq-mr khawfni, nawr kharshar-eu jeq Miqyaer nawq-anr mrnaeq laf taef-a laer ngar siqnya ma. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq aqmanr aqda par ghofdaeflar taef-a. Maqta aer-eu, Mirtsaq heu arsaq saq ngae nan aqyawf par ghofdaeflar taef-a laer ngar siqnya ma. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghofdaeflar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir-euq khawf daef taef-a. Daefluf-awr ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, tiqjawr-iq maqpar shir-ar. Ngar aer gar nawr jan ma lor. Maqta aer-eu, Sanqpaq-or, ngar jan ma. Nawr-aq, mirtsaq khoertav oe mae laer aertaq-euq Miqyaer-euq Zaqmar Meqsirya mae laer ngar jan ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Dzeur yaf-euq ghawqmya khof-anr, Koqmaqniq tiq hmq lafkhoer gar mrzaq-anr haw-eu pyav-eu gar yawshuif-anr tuvtaeq-awr mrluf ngae, ngar tiqjawr-iq maqmawr haw-euq gar mrmyawr laf-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr bafpanq gar ya ir-euq ma. Maquq gawq-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqyawf-anr aqyawf-euq gar mrcawq deuq gaqdui dui-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq miqcoeq miqma-anr tiq ghaq-iq maqcu hu lar-a. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-anr ghaq bif-eu dawq ngaeq gar ngar narhaq-euq ma. Tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr dawq maqngaeq cawq le-eu khoer-aq, aqyawf-anr khoernav maqtser binoeq shaq ni tiqjeq par mrlaeq sharlaeq ngaeqlaeq tmrlaeq lar gar yanr-euq mirnae, maqngaeq cawq lar-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqyawf-anr aernaeq-eu ngar yagaq-euq ma. Nuima shaqzanq mr-eu yawbui bui-eu aryamq lafkhoer, tsawrhaq myaqmyaq ni aqjox-aer yangaeq yatmr-eu maqnoeqdov coer-iq-a. Irkeuv nae-euq taef-aer mrnaeq nya-eu mae. Ghoer-eu tsawrhaq deuq oekeuv naeqlaf-eu ghaq maqaer jircoer ni nuima-anr ghaq bi anrlar-euq mae. Shirghawq ghawq-eu mirnae, ghawqshar shaq-aer ghaeluf-eu nuima-anr nuisar biza-euq mae. Aqdui ghaq maqbif naeq nya khawf, tiqjeq-iq maqcawba naeq nya khawf, myavpyawq ciqmawr naeq-eu lafsawq heu-aq, aqdui yawqghaq yawqnavluf mrnya-eu tiqjeq mae. Arnyaf nmr-euq aqmanr aqda Laqzaqlur shir ngae, Maqta hawr-eu Maqlir arnyaf nmr, nuima sarlarni ghaq bif-eu cawqdeuq hawr-eu tsawrngoer ngoer-eu deuq tiqjawq oe-awr jawr-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf mawrmawf duidui-eu ghaq Yeqsur oe-awr, aqyawfmaf naeq-aer tsawrngoer ngoer-euq mae. Aqyawf Laqzaqlur-anr arnavni gaq gar hawsher laer aqcawq aer-eu mae. Aqgeu jeq smq ir-euq maqkaq, Yeqsur aqmyanluf myavpyawq ciqmawr naeq ir-eu mae. Aqdui ghae myavpyawq ciqmawr naeq ir-eu lafkhoer, nafdui dui-eu aqyawf-euq nuigaq shaqcoer bifnaeq nya-euq mae. Nawr nuima sarlarni ngaq-anr loq ngae, ngar maqhaw cawqle ni maqbi dzeur-ir. Noeqshaq-eu saflar tiqgar ganrdzanq ma laer nawq-anr bisiq mawf nya. Myavpyawq ciqmawr naeq ir-eu ghaq muiqdui dui-eu nuima bi sharlar-eu jeq mae. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myavlar luf, nargawr yawshuif deuq myavlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Yawshaq-aer tiqnan luf irsaer ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan shaq-aer tiqnan